Вечкевикс ялгат, вечкевикс эрзят, ну, кие а содаса, мон лемем Учеваткин Александр, эрзякс Учеваткин Сантяй. Мон весенень ёвтан лембе валт, те чинь, те покш чинть, инечинть коряс. Ёвтан истя, ламот тесэ кортыть кудосо весе ушодови, те виде, ушодови весе кудосо, эряви кудосто ушодомс, кудосо тонавтомс, но истя жо бути минек а карми структура кодамояк, и институт кодатак а карми, те весе аламонь-аламонь карми мадеме. Мон кудосо эсень тонавтан цёрынем, кавто иензэяк арасть, кортан мартонзо ансяк эрзякс. Те мон арсян аволь пек аламо, но теке марто а саты. Мезе эйкакшонтень эряви? Истя арсян ломантненень. Кода келенть седе тов ливтемс икелев? Эйкакштне ваныть мультфильмат, ваныть кинот, кунсолыть музыка. Музыканок минек уле, радионок сон а пачкодиця ломантненень, теке мерят пекстазь. Мультфильмат, кинот арасть. И куш яволявтозь те иесь кино-ниекс, минь Бакич Витяй марто, Морцянь марто, Витя Чичайкин марто ушодынек истямо тев, сниматано васень кино эрзянь кельсэ. Те кинонть лемезэ Азор, Азор те кортыця лем. Цёрась, конатась сонсь азорось лангсо, сон ёмавтсынзе малавикс ломанензэ ды сырге вешнеме те монголонь-татартнэнь зярдо каявома пингстэ, и сырге вешнеме эсензэ малавикс ломанензэ. И кадык сон ёмавтызе весе сонзэ, мезеяк од сонзэ эзь поймавто, эзь полавто, сон оймензэ эзинек, сон юты видечинь киява, юты вешни Пургазонь ломантнень, эрзянь ломантнень. И бути инязор и атятне мерить, мон экранс ливтевтьса видеонь, минь сниминек пелькске трейлер вете минутань. Бути мердядо, мон ливтевтьса экранс. Включите, пожалуйста, на экран. Равчирень раськетнень модас лангс каявсь а содавикс теде икелевий монголтнэ. Ушодовсь эрямонь кис тюремась. Звука нет почему-то. Звук арась, берянь. Кадык тейсы. Сейчас. Включите, пожалуйста. Запустите видео. Запустите видео без звука. Ага. Кадык гайтесь арась, мон ёвтан ютубсо карми, аламодо карман ёвтнеме. Те трейлерэнть ланга сави Равчирень раськетнень лангс сась а содавикс теде икеле монголтнэ. Ушодовсь эрямонь кис тюремась. Те Юртай од цёрась, конатась, конатань мельга. Нолдык чумо чумо правда, раз неподготовленная это. Ну, интернет сули, да, Александр? Да, ну, минута, будьте... Давай, Лотке уж ты, Давай, ёлтык, смотри, ёлтык. Можно без звука. Юртай од цёранть мельга, чие монгол. Те шкане азор од цёрась тень редизе и чие идемензэ. Тесэ весе юты звук марто, музыка марто, конатанть Витя Чичайкин сёрмадызе Бакич Видяй. Монголось, монголонь налксесь вейке паро цёра. Чавом раужо промза ёнксо. Но час пель минуташка ютавтсынек, мейле ломантне вансызь интернетсэ. Налог мезекс кадыть, мелеть мольсь эрямс? Адя тестэ. Сонзэ мельга сыть. Ну, и спасибо. Седе тов мон а карман сонзэ тенямо вансынк интернетсэ видеос, видеонть ютубсо, одноклассниксэ, косо мелем уле. Ёвтан сеске, те сон пек вадря качествасо, HD форматсо, покш телевизорсо, мельспаросо ванови. Арсян, истят Те вана иень кинось Россиясо яволявтозь. Пшкалинек эрьва ков. Вот кода мерить, эряви ушодомс эсенек эйстэ, ломанень эйстэ, те весе виде. Минь сонзэ тевенть ушодынек и кармантанок педе пес панеме. Пшкалинек весе прявтнэнень. Кинень маштови, кинень а маштови. Но кадык кинонь чистэк эзинек маря талномо кодамо-бути лезэ тень пингстэ. Вал максан, иень прядовомсто тынь недядо эрзянь алкуксонь кино. И бути меленек карми, ютавтсынек сонзэ кинотеатрас. Сюкпря.